سلطة الاتصالات القومية تعلن عن إغلاق بعض وسائل التواصل الاجتماعي في البلاد. اللجنة المشتركة لمجلس الأحزاب ووزارة الإعلام وسلطات الاتصالات تؤكد على تفعيل أنشطة الاتصالات خلال المرحلة المقبلة. ووزارة العقابات والبيئة تعلن عن استئناف عمل شركات المياه. أيها السيدات والسادة، السلام عليكم. إلى تفصيلات النشرة يوافيكم بها دينغ لولداو. تلقى رئيس الجمهورية سلفا ميارديت تقريرا أمنيا مفصلا بمكتبه أمس الخميس من رئيس إدارية منطقة أبيي دكتور شول دينغ ألاك، حيث ركز اللقاء على الوضع الأمني بالمنطقة إلى جانب التحديات التي يواجهها النازحون داخليا واللاجئين. وأوضح الرئيس الإداري أنهم ينتظرون رد نتائج الاستفتاء الشعبي التي قدمه رئاسة الجمهورية لإجازتها، مؤكدا أن الأوضاع الأمنية بالمنطقة مستقرة. في خطوة مهمة لمعالجة المخاوف المستمرة في منطقة أبيي، تلقى رئيس الجمهورية سلفا ميارديت تقريرا شاملا من حاكم إدارية أبيي الدكتور شول دينغ ألاك، وتطرق اللقاء إلى الوضع الأمني الحالي في المنطقة إلى جانب التحديات التي يواجهها المواطنين هناك. وأكد ألاك أن شعب أبيي يعتمد على الرئيس كير وحكومته لاتخاذ إجراءات سريعة وحاسمة لحل قضية منطقة أبيي، مشددا على الحاجة إلى الاستقرار في المنطقة. Have discussed the situation of the displaced and the refugees who have come into the area, are now expecting the process which will have to take place in the near future, of which His Excellency the President will how to design ways and means of how fast to deal with the issue of Abyei. وفي تطور آخر، تلقى رئيس الجمهورية سلفا ميارديت تنويرا ضافيا بشأن الجهود الجارية لتعزيز تحصيل الإيرادات غير النفطية، كما سلط الضوء على التقدم الكبير الذي أهرته هيئة الإيرادات الوطنية في تنفيذ قاعدة ضريبة جديدة تهدف إلى تعزيز العمل بشفافية في إدارة موارد الدولة. خلال الاجتماع أعرب الرئيس كير عن التزامه بدعم هيئة الإيرادات الوطنية في إنغاز الأحكام المحورية لقوانين الضرائب، ومن بين هذه الأحكام القرار الحاسم بحظر جميع الإعفاءات غير القانونية. وفي تصريح له عقب اللقاء، وعد المفوض العام لهيئة الإيرادات الوطنية سايمون كويدينغ بالعمل في إدارة موارد الدولة بنزاهة وشفافية. We came to brief him on the progress of the collection of revenues and the remittances to the Ministry of Finance and Planning. And the President has agreed to be able to support us on different fronts, issues to do with the implementations of the new act. Second is banning all the non-statutory exemptions that actually are draining our revenues, among other very important points that we have discussed, including harmonizations of tax laws to be able to efficiently collect taxes. I appreciate the meeting and we will continue to do our best. Our commitment as citizens is to help our country from the situation of financial difficulties. And I promise we can do it. ومع استعداد هيئة الإيرادات الوطنية لتنفيذ هذه الإصلاحات الحيوية، من المتوقع أن يعمل على تشجيع والتحفيز القوى العاملة في البلاد. توجه قانون ضوء البيت Ssbc جوبا. دخل الطرفان المتفاوضان في مبادرة تموين للسلام في جنوب السودان المنعقدة حاليا بالعاصمة الكينية نيروبي مرحلة التفاوض المباشرة بين الجانبين، حيث قدم الوفد الحكومي وسيط الكيني موقف الرسمي من المبادرة، والمتمثلة في دمج المبادرة لاتفاقية السلام الموقعة في العام 2018، فيما طرح المعارضة بروتوكولاته الثمانية كأساس للحوار. وقد أعرب الوسيط الكيني عن تفاعله أن يتمكن الطرفان إلى اتفاق يعيد السلام إلى جنوب السودان.
تلقى الدكتور جيمس واني إيجا النائب الأول لرئيس الحركة الشعبية برفق دانيال أويت أكوت، النائب الثاني لرئيس الحركة الشعبية، تنويرا من سكرتير الإدارة والمال بالحركة الشعبية حول أنشطة الحزب وسير تنفيذ مقررات اجتماع الكتلة الاقتصادية للحركة الشعبية الأخيرة. وفي تصريحنا عقب الاجتماع قالت ميري أباي إن الحزب سينفذ مقررات الإصلاح الاقتصادي في البلاد. ورحب أعضاء الحزب بالنائب الأول لرئيس الحركة الشعبية دكتور جيمس واني إيجا بدارة الحزب يوم أمس الخميس. Deputy Daniel Awet called to discuss issues pertaining the implementation of the resolution of the Economic Recovery Task Force Consultative Committee meeting. In that meeting, he also seek ways of how the SPLM party can mobilize resources for the implementation of the party programs and the resolutions of the economic recovery. بحث نائب رئيس الجمهورية لقطاع الخدمات حسين عبد الباقي أكول مع السفير المصري لدى جنوب السودان محمد المعتز مصطفى العلاقات بين جوبا والقاهرة، وتناول اللقاء أوضاع أبناء جنوب السودان في أعقاب مجزرة الجنوبيين بولاية الجزيرة السودانية. وتحدث مدير التنفيذي بمكتب نائب الرئيس السيد أيغا غران دين وأضاف قائلا: اللقاء كان مثمر للغاية، تناولنا فيه سبل دفع العلاقات الثنائية بين البلدين إلى الأمام ومزيد من التقدم والازدهار في العلاقات بين البلدين وسبل تطويرها. وشارك في اللقاء السيدة وزيرة الصحة، أيضا كانت لها مداخلتها القيمة في هذا اللقاء فيما يتعلق بالتعاون بين مصر وجنوب السودان في قطاع الصحة. تناولنا خلال اللقاء زي ما ذكرت سبل تفعيل العلاقات الثنائية بين البلدين وتطويرها، وكذلك استرشدنا برؤية السيد النائب فيما يتعلق بالأوضاع داخل جنوب السودان وتطورات مفاوضات توماني في كينيا ومضي قدما في تنفيذ استحقاقات السلام والتوصل إلى التنفيذ كامل لاتفاق السلام لتحقيق الرفاهية والتنمية لشعب جنوب السودان الشقيق. In a continuous engagement that intends to continuously promote the relationship between Egypt and South Sudan. Egypt and South Sudan are two sisterly countries that continue to enjoy very good friendship and maybe alliance. He also expressed his concern on the recent situation that happened between Sudan and South Sudan with regard to Al-Madani massacre, and he assured His Excellency that he is also going to do his best through diplomatic means to support efforts of the. والآن إلى فاصل قصير ثم نعود مجددا.
أهلا بكم. ناشد الجنرال طواي شاين ريد مستشار رئيس الجمهورية للشؤون الأمنية كافة أبناء جنوب السودان بوضع الأولوية للوطنية والإخلاص في خدمة الوطن، متعهدا بالعمل على تحقيق تطلعات سياسة الحكومة في تعزيز الأمن والاستقرار. جاء ذلك خلال مخاطبته الحفل الذي نظم على شرف استقباله يوم أمس الخميس. البوزيشن ده الليله ما حقنا كابناء ايوت، ما حقنا كفنجاق الكبرى، ما حقنا كنوير الأعمى، ده حق الجنوبيين كله، وده شيء بخص الأمن في الدولة بتاعنا. والأمن ما عشان الحكومة ولا الزول اللي خدته فيه، ده مسؤولية بتاع كل زول في الدولة، حتى اللي انت المواطن البسيط نحن ده عندنا مسؤولية فيه. وعشان الدولة بتاعنا يكون الأمن بتاعه مستتب، كل زول يكون عنده مسؤولية يعرف بيه. التقى المبعوث الخاص للرئيس الجمهورية للشؤون الشرق الأوسط تود جلواج يوم أمس الخميس بمكتبه مع سفير الولايات المتحدة الأمريكية لدى جنوب السودان، حيث هنأ سيادته بتوليه المنصب الجديد إلى جانب قضايا تتعلق بالشرق الأوسط. وجدد الدبلوماسي وقوف بلاده مع جنوب السودان في كافة المجالات. تسعى الحكومة وشركاء التنمية إلى التحول من الاعتماد على الخدمات الإنسانية إلى مشاريع التنمية. جاء ذلك خلال لقاء مدير الشؤون الإنسانية والتنمية بسفارة المملكة المتحدة البريطانية سيب فوغويد أوبي مع وزير الموارد المائية والري فال مايدينغ يوم أمس الخميس، وناقشا إمكانية استئناف المبادرة. وفي تصريح عقب الاجتماع قال الوزير فال مايدينغ إن الاجتماع ركز على عدة قضايا أهمها الزراعة والإمداد المائي. وقال مدير الشؤون الإنسانية والتنمية بسفارة المملكة المتحدة البريطانية إن الاجتماع ناقش قضايا المناخ والفيضانات. We have discussed the priorities and challenges of the Ministry of Water Resources and Irrigation. We have discussed things to do with agriculture, water supply, hygiene and sanitation, and the need of the ministry to create an enabling environment for humanitarian investment. It was a very interesting discussion, and we have also agreed that we will continue the same conversations and try to bring others on board in case there is a need. The Minister set out his vision for his ministry and the priorities for 2025. These are areas that we are looking at as the UK and are keenly interested in. We covered and spoke about the many challenges that are being faced in South Sudan by the people, including the flooding, the climate shocks, the need for investment in agriculture, and all of these areas. باحثت وزارة الشؤون الفيدرالية ومجموعة عمل دستور جنوب السودان تنفيذ النظام الفيدرالي في البلاد. وفي تصريح عقب الاجتماع قال جيمس دانيال شوان وكيل وزارة الشؤون الفيدرالية إن الاجتماع ناقش عدة مواضيع أهمها مبادرات التثقيف الأهلي. وأوضح سفيور تومبي الأمين العام لمجموعة عمل دستور جنوب السودان إن المجموعة ظلت تعمل منذ العام 2021 بتفويض تنظيم التثقيف الأهلي في الفصل السادس من اتفاق السلام المنشط لحل النزاع في جنوب السودان. We have discussed a lot of issues of concern about the type of federal system and about the dissemination in the ground
and how the ministry can cooperate with the youth, because these youth are the people who are really doing the work on the ground, and we need to harmonize and work together, say that we give the right information to the people on the ground, because they're conflicting misunderstanding from the general public. This group has been in operation since 2021. We have been doing civic education on Chapter 6 of the R-Axis, which is a constitution-making process. When it was still a bill until it was enacted, the Constitution-Making Process Act 2023. And since then, we have been carrying out awareness to young people on how they should meaningfully and effectively prepare themselves to participate during the civic education and the public consultations that will be conducted by the RNCRC, such that the views can be taken. المشاهدون الكرام، إلى فاصل قصير. أهلا بكم. بحثت اللجنة المشتركة التي شكلتها وزارة الإعلام وتقنية الاتصالات والخدمات البريدية ومجلس الأحزاب السياسية بتضامن مع سلطة الإعلام القومية وسلطة الاتصالات القومية وحياة جنوب السودان للبث سبل الحصول على المعلومات وتفعيل الاتصالات نحو الانتخابات المقبلة. المزيد في التقرير التالي. قدم جيمس أكول زكايو رئيس مجلس الأحزاب السياسية شرحا ضافيا حول هيكلة اللجنة المشتركة التي تتضمن الرئيس المناوب ليجا كواي المدير الإداري لسلطة الإعلام القومية، ونابليون دوا جاي مدير سلطة الاتصالات القومية، ومويغا ندورو كوروكوتو مفوضية الحصول على المعلومات وممثلين برئاسة فرانسيس دوكو أبي بهيئة جنوب السودان للبث، وجون مادول مدير المطبوعات والنشر. وأكد كل زكايو أهمية الاتصالات في السياق الانتخابي في نشر المعلومات الدقيقة واللحظية للمواطنين وتسهيل فهم العملية الانتخابية. The outcome of the meeting that we had with the consultative group that has been established to design communication strategies for general election, and we have agreed on providing the valuable inputs and ensure that broad-based support and collaboration is agreed upon prior to the election. The rest of other inputs that we have agreed with Honorable Elijah and Honorable Napoleon shall be communicated between the two institutions. The meeting was fruitful, and this is the first meeting of its kind. We shall have series of such meetings until the strategy is developed. وقال لير كواي إن اللجنة ستعمل على ضمان حصول جميع مرشحي الأحزاب السياسية على فرص متساوية في المنابر الإعلامية وتوفير البيئة المواتية للانتخابات العامة 2026. We are here as a team from the ministry. This team work is to ensure that we develop this strategy that will encompass a guideline that will guide the media, the politician, the civil society, and the general public on the conduct of general elections. And also it will involve the issues to do with the civic education. Come the election, the political parties will be able to have a lot of campaign left and right throughout the country.
And in this situation, this is the concern for us as this committee, that this campaign are conducted in a conducive environment. And the messages that will be going to the public should meet the standard required by the Election Commission. The Political Parties Council and the parastatal ministries underscore the importance of media equities, enhancing public broadcastings, and leverage technology for the countrywide communication. These institutions are laying down a foundation of conducting election transparent and inclusive manner. Mangar Shadar, SSBC, Juba. للSSBC عادل عبد الوهاب. التقى ماندي سيمايا كومبا نائب وزير الخارجية والتعاون الدولي بالممثل القطري لمنظمة الأغذية والزراعة ميشاغ مالو يوم الأمس الخميس، وناقش الاجتماع سبل تعزيز الشراكة بين المنظمة وجنوب السودان. وأشاد الممثل القطري لمنظمة الأغذية والزراعة بمستوى علاقة التعاون مع جميع المؤسسات الحكومية. وفي تصريح عقب الاجتماع أوضحت الناطقة الرسمي باسم الخارجية فوق أيويل إن الاجتماع ركز على المشاريع الزراعية المقبلة وتنفيذ مقررات القمة الإفريقية الشاملة للتنمية الزراعية بمدينة كامبالا اليوغندية. Their discussions covered several topics, including the upcoming agricultural projects, the implementation of the resolutions from the recent Comprehensive Africa Development Programs Summit that took place in Uganda, and the status of cooperation between the government and FAO. Both parties committed to maintaining close communication and coordination while exploring avenues for collaboration. طالبت سلطة الاتصالات القومية بإغلاق موقع الفيسبوك. وفي بيان صحفي يوم أمس الخميس بجوبا قال نابليون أدوغاي مدير سلطة الاتصالات القومية إن عبر وسائل التواصل الاجتماعي في السودان عرض مشاهد عاجز العنف وسط أبناء جنوب السودان في أعمال العنف، وعاصفا المظاهرات الأخيرة في العديد من الولايات بغير مسؤولة عبر تخطيط التواصل الاجتماعي، داعيا المواطنين التحلي بالحضور وإعطاء الفرصة للحكومة لمحاقبة السلطات المختصة في قطاع الاتصالات في تأجيج التوترات وسط السكان المدنيين بالإضافة المجتمع الجنوب السوداني والسودان في جنوب السودان. I was requested to make this statement to clarify the action we took yesterday, the National Communication Authority. We took the actions in compliance with Section 9G, which emphasized on us to guide the public's interests in regard to the Internet's activities. For the last 3 days, there have been a number of events that the country has witnessed leading to the protests that resulted in looting of public property, targeting nationals, certain nationals across the country. Those things have been contained, but we realized that the social media platform, some of the social media platforms were continuing to circulate inflammatory and content that we found contravening values and cultures of our country. And we are mandated by law to watch out for those things and take appropriate measures. These measures are combined with other technical efforts that are going on. We have consulted the platform operators. Our directive were to suspend the Facebook and TikTok features specifically, not the entire social media. We all understand social media is much broader than those two, but we target those two applications because they have a high volume of video sharing in our country for this sensitive period where our people are going through. Of course, this decision did not go very well with the number of the public. We have taken note of concern expressed by citizens and by stakeholders, including human rights groups, who also agree with us the measures to tackle how to deal with these videos that are circulating. As a result of these efforts, Meta platforms, they have been in contact with us and they have taken measures to blur out and also to remove some of those gruesome images that we were really concerned about. And as such, even though we have set the date for 30 days, it means that with this compliance, there is a possibility we can lift this, the ban of these two social media within the next 72 hours.
it required that our intention was not to prevent South Sudanese from accessing information. Our intention is to create pressure for those making profit of the social media platform to also put effort into cleaning up the social media environment, because our children are accessing those images and we need to protect their mental health. And of course, some technical experts are also pushing to think that we have failed to block. Our intention was not to give you a blackout. Our intention is to target the major distributors of these two social media content, which is Facebook and TikTok, for which a certain cache servers are within our country. So these cache servers is the one, they were our target, and those who are operating them have effectively complied with this, and they are working with us collectively to find a solution. Our country, of course, does not have a centralized monitoring system. In fact, our internet is freer than the internet itself, because it is coming from abroad. We don't have internet at home. Most of it is coming from outside. And as such, so there are people who are still accessing those platforms using the VPN tunnels, meaning that they are actually accessing them outside the country. We know that if you are responsible enough to install VPN and access those content, you will be responsible enough not to disseminate those gruesome videos. So you are not actually the target, and we are trying to deny the young people from accessing those videos. Now that we are cleaning, we are getting a good feedback from Meta and from TikTok. We are looking forward to resume the work as soon as all the أعلنت وزارة البيئة والغابات يوم أمس الخميس استئناف شركات عمل مياه الشرب. جاء ذلك خلال اللقاء مع ممثلي الشركات العاملة في مجال تعبئة مياه الشرب في البلاد. وقال جوزيف أفريكانو وكيل وزارة البيئة إن هنالك شكاوى تقدمت بها الشركات حول الضريبة الخاصة بالبيئة من جانب الحكومة. As you know, on the 20th of this month, the Association for South Sudan Manufacturers came up with a press release informing of the shutdown of water bottling factories operations due to environmental fees levied by the Ministry of Environment. We deduced that in that press release, the figure or the amount that was quoted was wrong, because the environmental fee was 1 cent per bottle, and the 50 cents was per kilogram of pre-farm that have been now reduced to 20 cents. This environmental fee is not revenue for the ministry, but it's for the project of buying back the plastic bottles. So we'll be working together with Plascom, the association, and the manufacturing factories to see to it that plastic pollution is controlled. There was a stalemate from Monday 20th. The manufacturers bottling water shut down their factory because of this levy, which has been imposed by Ministry of Environment. We've had consultative meeting yesterday on the clarity of the levy which is being charged, and it has come out that the levy which is being charged is only 0.20 cents, which was very agreeable by all the manufacturers. And currently, as we are speaking, the stalemate is no longer there. Today, early morning, all the factories resumed their day-to-day operations. We'd like to notify the entire public that there is no stalemate ongoing. Water will be supplied to all the entire areas that we have in Juba. And our youths who are being considered to be jobless have resumed their work from today. بهذا المشاهدون الكرام وصلنا إياكم لنهاية النشرة. تقبلوا تحياتي دين لولدا مع تحايا فريق العمل. إلى اللقاء.